الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أما بعد. Wezi watukufu, ama djana nde namna mwazidunga, baada السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mzidungu djana direct zindji, ro wasaidia wale fujari, ro watobli saidia. Ina mndru adja afanye sinema, ro waona pvo yaremwa, watsukana hadja naye, wamfilihane mafitsi ya mpira. Halafu leo ina mndru ngwandzo ike pvala ye patriote, ina mndru ngwandzo ike ye muhimu. Yapvo, Mnyezi Mngu nguriwono. Hauka ye aya nkuu, hamba لا تأخذه سنة ولا نوم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. Yapvo uwo ngudjuo, o wanafiki ngudjuo, watsatsaya ngudjuo. Mnyezi Mngu harongoa harumwa ye Qur'ani hamba ukana: ومن يكسب خطيئة أو إثما ثم يرم به بريئا فقد احتمل بهتانا وإثما مبينا. Haina mwanadamu waikayao, harende nayi, hafanya yero, hafanya madhambi. Hende harengeledza ha madji yalifanya lila. Hende ngulivurizizo mndru, basi uwo mndru yafanya dhambi dziro. Mndru yarenda nayi, yenda yamba, yarengele dhambi yalirenda, yenda yakaza mndru. Komori we udjuwa utsabuha ne ze ndrongo izo. Ono mndru yenda mitsiwa hula, yenda yamba mndru amba ndo iba, we ufanya mbahazi la douane, we ufanya mbahazi Telecom, we ufanya mbahazi hydrocarbures. No ili watsompvatsa. Na ola mndru pvoko hatsuka urwa mpira. Sha ngwatsahao, yenda yambe mndru kadha. Apvo nge ele dhambi ilo, tsi zamba ye mifumo rakanayo. Mze wangu mze Djimba nayo, haparo ka urongoa hamba eza habari ra pinise mna motro ola yadjaka ulapvize diaspora. Eza habari wa Ikoni mtso umaîtriser nono. Eza habari mtso umlapva. Almuradi Mnyezi Mngu ngudjuo ya ukana tsirongoa, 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 ndro eza husu nono. E makaulu mayi yayambao. Sha pvanu tsamba pvanu Komori ula, ama wakati mndru amba besa Komori kotsi mndru mme, wallah. Wakati mndru kadja tangwa mbodjeza husu Komori. Apvo nge, e mahala mimi nakandza nidje pvanu ndje nambe. Ndo uka, wamtsudje wapvuwe mbwa yahao. Ola pvoko hakada yena idarusi, pvoko nge بين الموت والحياة. Warenge fundi wangu. Wadi wamuwa hafu hindri. Hakaya pvo. Kadja intervenir, kadjamba izo kazirendwa, kadjamba we inga mondo mwamuwe yaredjedje, sha hahadisi ye kupiya ne ze ndrongo piya, daye na idarusi no wandru wakaenda pvo, wabali ya fundi wangu fundi Athumani ho Djongwe, wende wamrihitswa. Mnyezi Mngu hadjaaliya ezombo za fundi Athumani kazidjafa idarusi, nge بين الموت والحياة, reze mali, re wakati, ra izo piya ngezendao. Ne zindro owabaki makrimineli hama ndaye na warendehe djaye yatsife no yatsike na Mungu. Halafu, mwanadamu hama ndo haasiste mahadisi ya kifujari, mahadisi ya kikrimineli, mahadisi ya kiwadui, mahadisi ya kishenzi hama ndayao, kadjamba izo kazirendwa, izo ndrongo ndziro, izo djau djau. Sha hadaza e complot yo ifanyishiha piya. Eza habari wadjuwa uka wandru wanu ngwandzo wafanye itrendwa sha shikafiri. Wandru wanu ngwandzo wafanye itrendwa sha udhulumifu. Wandru wanu ngwandzo wafanye twabiya za kishenzi. Emana watsu amba izo kazirendwa heli wako hubalighi. Sha we tsi ndo wadjo zizi ya bo mna mwizi wa madjamvi. Hauka wewe, uhibiya e maluka yaka iho piya, ushiliya pvo nde unjiya to msirini. Wende uka uhiba no wandru, uka wandru msirini waswali, watsudjo hundra djamvi waswaliya, uyahibi piya. Apvo wewe, tsi ndo wadjo ona ndrongo mbi. Sha pvanu wewe tsi ndo urongozi waho, uka e mabani yaho, ba inge we malaba, e mabani yaho wendji wa mtsudje ikaya ngwadunga nao. Ndawo na Azali. Kapvatsi usubuti hambia pvaya djau bo raisi. Bo mdza pvaya djau. Renge mba kurusha zinu, ba inu ngedjo zika rezifu, ba sidjo pvuwa zitsawo. Renga mba penya upenye. Renga mba mafura, ba inge mafura nazi, au mafura mbona, utonyileni, erofiya, yo isiye uhe idjo lo, ika manu niza indreni. Ate matsu yadunga nao na habari na Azali, wo kwadji, za lazimu. Tsi nde namna bidi yarongowe, tsi nde namna bidi yapvae, tsi nde namna bidi yadjibaliye. Tsi mba attitude, tsi mba apparence, tsi mba compétence, tsi mba protocole, tsi mba étiquette ya uka pvanu ridungana ndasi na mndru yambwa we ingu wakilitsi. Sha nde matswi, yadungana ne matswi, wende wale wazimbe ze mba piya, mndru atsofikiri kana pvala ngena wanambatsa 20 ngotsuka uwaza pvala ra mndru mme ra mndru mshe, ila mvinyo na wangamiza shahula. Apvo nge, emna mwidzi oyi, Hadja hapvo ngena himda ndzima, bese ila radio yakandza ndjo, ربنا افتح بيننا وبين بالحق. Hadja ngamwekana, ola apvulwa. Ndapvo ula twibo daba la madzi, ndaone malaba ya hupvuha. Eka ngasina mali ye opposition, ridjo pvuwe mshenzi umpashioni uwo, eshe hitswa, uwo ndo radjo mtsaha. Sha tsi Fahadi mwandze, daho pvinu ho irohe ya washili, bo daba la madzi. Enge we ngawe na mdru ulo na ubinadamu, uro Mnyezi Mungu atwamba sho, Mnyezi Mungu ngudjo ya uwa Fahadi. Enge kasina ridjo, wewe, nde radjo upvashe hitswa, ndaone maburu nku ya hupvuwa odja onyi ya Wakomori yapvo. Ukale longo djo wambe ndasi opposition. Opposition ngwa uroba indrwali. Nge wadjo wambe ngwa ndo use, ngwa ndo wanike, walipve jeshi. Halafu yapvo, eze mbwa ne maburu nku yao, ngwadjuka wenda, wende wari ngwendo watsahe mapesa. Na mwishiye ndro, ngwendo watsahe mapesa wanike, ele puruku msiru lila laka ufuma Fahadi. No ili lambe pvala hali pvwani Fahari, hau Sufa Mmadi bwana, hau Abdallah, gwa hau Mahamudu, Maître Mahamudu. Na wao, ngami pvanu ngamtswenda nao no djana wao, watso ushindo ufanya marongo, hasibabu riali. Wadjo unda mapesa wanike jeshi, yende ya uwe Fahadi. Pvanu ngahamba ilo twi hama ndawe, ndaono washenzi wa upvuwa bo mna mwidzi wa madjamvi madzi. Ngahamba ilo twi hama ndawe. Halafu yapvo, e malaba ya hupvuwa one manwa mvinyo no wafiradji wao. Wando wa hupvuwe djwambe ukana, na mwende mwatunde telefoni ya Fahadi. E telefoni ya Fahadi, ike tsuka utundwa ike. Apvo ndasi nde renda rabuwa Fahadi. Ewe nguri na ndo wala ritsuka ubusa Fahadi. Nda wewe wahibiya Mnyezi Mungu, wado wabidi eke mdru ya hiba yubidi ya ungulo mhono, we ibidi ungulo shiuno. Kati yo kuna dado firo, kuna dado hiba. Hauka Mnyezi Mungu, hamba ukana, السارق والسارقة فاقطعوا أيديهما. Uibo malahoni, uibo malukani, ibidi uke kutsina mhono, kutsina mdru, wewe, bo mna bwidzi wa madjamvi. Wandru ngwa utangani, wandru ngwa lilao, wandru ngwa fao, wandru piya ngwa ona huzuni. Mna mwana ya watwani ya yamba ngwandzo ende ya waniliyo mpira. Halafu, o washenzi wa hurumao, wandru ngwa hunikele bange odjapvo, odjapvo unyiyao Wakomori pvanu. Bo mna haramu ngo subuti djwambe ukana, na mwende mwatunde telefoni ya Fahadi, na mwende mwatunde djau. Ndapvo pvatsu washenzi amada wenda watunde telefoni yo wadjona. Kutsulila djo wandru, mabani yao pvo walilao. Kutsina huzuni we mabani yao walilao. Ha? Sha ngo djo pvanu usubuti udje pvanu kweli djo dwamba ukana Fahadi wola ula wana opposition ili wandru wadube halafu Wakomori waele wakwadja duba. Ilo djishenzi daba e Mkomori udjoka hushiliyao bwe bwidzi la madzi. Ewo nde butsuka hushiliya yambe katsusa opareni. Mdji wa kamili sha Komori izo ndapvo, bese wanu Komori kwa utsi mdru mme, wallah. Bese wanu Komori kwa utsi mdru mme, bese wanu wandru piya warende ya ntsu wana be, warende ya indidi. Sha wallahi billahi zanu kwa zamba izo, eke ayi motro mwashili, mda tsudja djawala la mde yapvo, ayi na usiku wa tsosa Moroni yapvo, warende hapinda. Ezo ngwaka uzamba zila. Ukamuwa mdru hafu wandru piya ngwalaniyo. Mwende mpwe malaba yala. Yende irohe djana. Ende kabala ngwaonesa, kabala ngwaona tanga. Eli numpa lonesa ndini, ele tanga, bo wana haramu. Mparo onesa tanga ndini. Amada gazo, mdru amba kamtsuka ubwa nketi. Eye nketi maparo ibwa nda ibi mtsuka udja lelo, bo matwi ya shonga, mwende mwadamba, une enquête est ouverte, une enquête est ouverte, bo walevi wa madzi. Sha, kanyina umuri mle, kanyina umuri mle, haswa dja inga na umuri mle, bo waredje yo hanyu djana, wallah tallah. Basi pvanu Komori bese kapvatsi shababi. Pvanu mashababi bese wa Komori piya, warende hazira, warende handu makoko. Sha motro uwezo ndo yaka uzamba lelo, baanda ndele fudjari, baanda ndo le djarima. O washenzi wa mdru maone maburuku wa mdru mao wafanya. Bese Komori kwa utsi mdru mme iyo, wallah. Ebani za mdru tso Paris, yeke wamba udja Farantsa. Ba inge mdru msha hudumiza. Ntso Paris djo utembe, ba hunu kwa balo tenti. Ntso Paris mbabi hunu djo utembe, hunu Paris. Djo wone. Eke udja Farantsa mdru kabaki disi, mdru dja Paris hunu djo wone. Allah. Lwamba, ramfidi ha wandru waona tanga haina mwanadamu. Ulo na roho Komori ngo kondzane ngula, bado washenzi hama ndawe, bado walevi hama ndawe, bado wa mapete hama ndawe. Bado watsufumu hama ndawe, bado wedzi hama ndawe. Ndatsuka utsufanya unafiki na sinema pvanu. Halafu ngo tsusubuti, wende walipvwa unikwa, pvanu wa ufirwa, pvanu unikwa benga, pvanu, djo usubuti wambe ukana. Ola hapvula na opposition na bwede mwaone telefoni hahe ba mi ntsu amini, wallahi, Mnyezi Mungu ngomdjuo nda hupviyo. Enge ngomdjuo Mnyezi Mungu, udjuo nda wa mwibiyo msirini, udjuo nda hupviyo madjavi, nda uro swali. Wandzo rudo swali harumwa she kombe wontsi. Ke kweli wandru piya ngwa utrangani, wandru piya ngwa lilao, wandru piya ngwa na huzuni. E mna bwidzi wa ikweli kudjipermete. Komori kwa utsi mdru mme iyo, Komori kwa utsi mdru mme. Allah, iko Komori yo, ula mdru mme iyo. Basi pvanu piya wandru watsoreni ha mabibi, mabibi, na wandru mama za bwado no Wandzuwani. Mtsorende ha wandru mama na mabweni na mabibi. Sha wallahi mna haramu wale zanu yakauza baba la lelo. Wandru piya ngwalilao, waone jeshi wala, waone bwizi ila. Ele ndrongo tsuka amba ndasi, apvo hata Madagazo ndasi, hata Faiswali ndasi, hata Mutwi ndasi, hata Aimani ndasi. Woko eya kautira waye ngotsuona tsi partage photo lahe yapvo. Ngotsuona mwana yadja hazina. Ngotsuona mwana yadja hazina. Sheka pvatsu buha mna shababi mkomori pvanu. Washila hele eze brochette mdru ngozila. Eba zinu ngamdru ngozila mwenda mwarenda eze brochette. Mwatibili ngamdru brochette yo mdru kana mvu, wa mdru uswani guti mafa piya. Ikobidi pvake mdzima kena mvu yapvo mna haramu wesa Moroni yapvo. Yahundre mdru yamtsabaze, yamposhe itswa ndo shila mpira. Yafanye dje yakaudjane e football. Sha kweli ngamdazao, bo washili, ha? Boko, natsodjala o maudu mdru ndo atishiwa washili wadjuwa, onde wanikwa mapesa wadjambe, pvale mwana akana palu, ya wakana, akana wada sukari nde sha mtowa duniani. Basi yapvo, iyo nakaudjari mwambiyeni. Ola kadja djabala dja rongowe namna ila. Mtsudjuwa pvale nda firwa ula, mtsudjuwa enda nikwa, indrini ya djabala, yadje yanye namna ila. Yapvo sha mbakisha nindi bo Wakomori. Eka kweli nyi wanadamu. Ngamdjo ndo ula waridjara mbada siri ndo hunu ri msikini yaone. Na mdjuwe maudu mwa mwende mwambe kana she. Pvanu zinu zidjiri Madagazo zidjiri ya mutru. Ngapvo kweli ngamtsuka udja bo Wakomori mdjo mdru ndo matswi. Mdru ndo mdru mama fahavalu mdru amba ukana. Kapvabula wa nketi. E yarenda kudjo zingara. Djando pviya zingara. Djando pviya uwa mdru yapvo yarendwa ruko. Djando pviya uwa mdru yapvo ya hiba. Yapvo eze nazira na wao piya wafungulwa wandru wa hiba. Eze mali piya wafungulwa ngwa yungwa tsuko zunguliya, no, no, no. Ngwa hama kapvatsi za djiri. Ngapvo ngamtsuka udja mwa, e mala bala, nga endo ende yarenge bala. Ha, wadjo wambe kana, djau. Ngamtsuka udja mwambe ngambo wa nkenti. E mbani ruhusa mnike wandru mizika mwende harumwa mpira ndo pvi bo washenzi bo wana haramu randzi. Hata mtsuka udja mbo wa nkenti. Mtsi bo wa nkenti. E wala ndo pviya mwambiya ukana tire. E ndo pviya mnike mizinga tsena yamba ukana tiyeze balire yeli ijo. Na nyi mdjuwa ukana wandru ngwendao harumwa mpira. Ngamtsuka udja mwambe ngambo wa nkenti, halafu pvwake malaba wa Komori wado mshiliani. Ba nyinyi nda mabidi mfe nyinyi wana haramu mwadja makaufanya hindrini yapvo, wallah. Enge kasina tsina ubinadamu. Ha? Nyinyi ndo mabidi mtrende mfe bo washenzi. Mwakauwanika, nyi ndo mwamba kama, apvo maudu wandru wada mwende mwapvafirane mno vinyo, mdja mdru amba ukana, e thamani yahe ntsi, o utadjiri wahe ntsi inu. Nde amani, o utadjiri wahe ntsi inu, nde amani. Wandru udjeke mwende mfirana mno vinyo, mhibi, eze mali mdja mdo treta kina haramu e namna iyo. Mdru amba ukana e amani yahe ntsi inu nde, e amani yahe ntsi iyo nde zemfi, e amani yahe ntsi iyo nde dima, o utadjiri wahe ntsi iyo nde le dima, utadjiri wahe ntsi iyo nde bahari, utadjiri wahe ntsi iyo nde hawa, utadjiri wahe ntsi iyo nde le gashi. Sha pvo yaheleleya mafahavalu, pvo yaheleleya wedzi, pvo yaheleleya washenzi, ngamdjo ndo djamo wandru wahifa, no ridi mwamba, nde amani, nde amani, wanu ngwandzo wadjuwa tsi msadjadja harumwa entsi, wanu ngwandzo wadjuwa tsi msadjadja. E wandru wenda kawona mpira mwanika wandru mizinga wende wafume, e yapvo wandzo yatso msadjadja ndo. Enda si, ndo wadjuha wende wa soutenir ekipu, au ndo wanika wandru mizinga, no wende wakaufuma. Na mnidjibu pvanu bo Wakomori. Owamenyawe amani watso msadjadja ndo. Ba, mna mwidza madjamvi, hadjipermettre, ngwambo ukana, ngapvo wandru wandzao wadje wa profiter tsi msadjadja, pvala rikahandza, iyo, sha iyo nde namna watapalao. Woko kwana ufirwa tsena, kwana ufirwa wadjo ndo amba indru wanikwa wahala. Kwa, waonu wandru wa utoka ntsi wandru wado firwa, wanikwa amba indru wahila wadja walapviza pvanu. Yapvo wafirwa kwana hundra indru ke pvadja daula ya haki, pvadja amani, wadjo wanika, wende wambe, ende wambe ndopvi. Mna mshenzi wo Komori piya, ine mdru ngena huzuni. Ngwatsaho e jeshi ola. Ngwatsaho wa wapvuwa. Pvanu ngapvo malaba. Sha ngwaona haki. Wallahi ngwaona haki. Ngwaona haki, pvoko wadjuwa ukana, ila itsoka ubidi, endo pvi, e dhwamana wahe le jeshi, ibidi yafe prison. Endo pvi yakawapvuwa. E ministre de, wala piya itsoka ulazimu ike wazingarwa. Parce que, pvala ila tsi ndini ndzima kade yafuma. Ola tsi nde yafuma basi, harumwa ntsi ilo na wandru walo na akili. Walo na ubinadamu, wadjuwa we izo wandzao. Pvala tsi nde yafuma bo matswi. Ola tsi nde yafuma, enge manyi wandru mlo na roho mdjuwa izo mwambao. Ewe ndo pviya mnike mizinga, ndo pviya towe ruhusa, ndo pviya ka uwajere, e shofu wahao ndo pvi, wao piya ibidi watsaho. Sha tsi ndo kana ridenda tire djau basi. Eli nutswi ida, babo ko, ngotsofa na landa, bese ola mdzadze wahe, hamza ya wapviri maha 500. Nge mbaba hakaenda wende wa umbiziyo. Ngonelewa? Sha kadja twenda harumwa mpira ende yandjiwo msiru ni dje landa. Ha? Na ola mndru wako, ele bela bof dena ruo djaba la piya ngwadjo uziro dingoni watrawe, warende djana mabuzi dume, na mabwalala, wabalize mbio watrawe. Sha hamba ende harumwa mpira ngudjipermettre ende pvala. Basi Komori, na mwende bambe se pvanu ushababi ulo Komori piya, warende hama bweni na mama, na wana mwari. Sha nge Komori iho ngiyo mndru mme apvo. Wallahi, eke mna haramu ola, eke yatsuka tsambaziwa, tsambaziwa, aka karongowa tsena. Wallahi. Entsi kamili ngiyo na raji. Entsi kamili ngwawo na hamu. Entsi kamili wandru wadanganyihe ze nafusi pvanu kwatsudjuwa ngasidje. Emna haramu wola ngole yadjipermettre kweli. Yadjiambe ukana, wo hende hapvulwa. Hapvulwa nisi, djerende la mndru hitswa. Quand même. Quand même. Haina hali, haina hali. Haina hali wandru walo hama ba indru itso wazo ba indru itso na mana. Ah. Sha ngena haki. Ngena haki. Wanu walo Paris unu mtsishiyo kwa mradja ngufanyo direct pvanu. Ba wallahi billahi wanu kapvatsi hata mndru mwona wo mahala yaliyo. Wanu kapvatsi mndru mwona mahala yaliyo. Sha nge wanu pvoko ngari waonao. Bese mndru atsodjo za gazi ya mtru garini hunu yende ya mtondo wana haramu wanu. Wallah. Mndru atsodjo mtre gazi pvanu ya mbali yende ya watondo. Waone ukana. Sha, wanu mndru atsu wa warele djo kwanu kwatsina mndru atsu walili. Au contraire. Owenyi we bese keri wa wafu wadjo wamba, alhamdulillah, bese ngwadjo nika kado. Eze mbwa ne ze mbuzi zinu. Bese wana nge mndru aziparisa zitondowa. Bese ze famiyi zahawo wadjo nika kado wambe kana, apvatsi karina udja wada roho tsena, karina uro mwahitima tsena, hauka imi sendjo wana wanu waritsimbiyayo, hama wandru wapvulwa wadje waritowe duniani. Eze famiyi zaho wana mbuzi wanu. Mtsiono ka ngwafanyo direct, ba wanu kapvatsi udjo mahala waliyo. Wallahi, wanu kapvatsi udjo mahala waliyo wana haramu wanu. Sha, mdjo one nge ze mbwa zinu ne ze mbuzi zinu. Ngapvo wandru watsuka ulinda voti, ngapvo matsuya yatsuka ulinda, sha kamna udjuwa maudu mwaso pareni piya, mwenda mwaonesa utukifu, eke mwana wangu djokana, no, no, no. Ulemengu piya, ati ambassade ya ola mna haramu ola yende yaka urongoa namna ile ibidi ya ndo ambe ngono. Ngono le jeshi wamba de landzo liviri leze voti. Wamba renda harumwa voti. Ndo mndru kasubuti yambe kodi ya voti, otsuka amba kodi ya voti na tso tsamba ziwa le da ha, djo angamizwa pvanu. Ndo amba ukana ri ngwalindao. Emri ahibi ya Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. Ewo ngapvo mlindao na ndrongoo hindri, mri ahibi ye mfomi wahe ho msirini. Ha? Mri ahibi ye mfomi wahe. Wao ngwadjo fanya sinema wambia wazingare militaire. Sha wo ndo wampvuwa, wo ndo wamwambia yafume, wo ndo wamwambia watre balbala no ili yalelese harumwa ze voti. Ah, apvo se candidature ngamdjo da mwahenzi wapvo. Ta! Kamdjakubaliwa. Na mso pareni pvanu ngwadjo watre balbala. Basi. E mahakama e utsuka hukumu ndo, ndizo mtukufu wambao. E utsuka hukumu ndo. Ha, e utsuka hukumu ndo, e mahakama. Ndo we dzine mafahavalu yalo hule. Ha, ngamwonao tsiono djana wandru wande wamba ari ngwandzao wada ili e Nazira. E Nazira ola ushashi eze miliari ya zira inga radjokana lapitali, radjokana tere kume, radjokana mashirika. Ola itsoka ubidike. Tsidjo hata mndru ya mbedje. Tiyerwa dzaha la vocalité ilo yapvo ni mdzadze tsuwo, yatsofa pinde mdzadze uwo Mnyezi Mngu na tsodjala, e namna yangamiziwa. Halafu wake matwi na wana haramu na malaba na walevi, na mapedo djado amba kana mimi ngamfanyo confiance ya mahakama hangu. Beso wane majuju wanu wadungo mfirani, wana ngamfanyo mahakama, ngamfanyo confiance ya mahakama nda yapi, mahakama nda yapi. Basi eka ngapvo mkomori yapvo. Eka ngapvo mkomori yapvo, ulo na mbaro, na ubinadamu. Eze ndrongoo mna mshenzi wola yaka uzamba. Ngamwona wapvo wa mtsudje, tsimwambia nizo ngasina bese mifumo pvanu. Tsimwambia nizo ya ukana, Azali adubia pvapvo wananyasi wafu, afungu nguhibwe ze mali, nguridharau, ngurimenyeleze swala. Hapvuwa Lukumani mwana hadja nguriro hitswa. Hapvuwe mna itswa nyendo wa mbahanda hahe, hadja nge yapvo. Ha? Ngutsoteza wandru sheri, no ndjiyo midjini no amba, si hawambo mnyanya, si hawambo mnyanya, sha, iyo haki iyo baya o matwi ya mndru awa ya mzungu sao. Halafu lelo, mdja mrenge o wana mapede wedzi wanu waili. Ngwao pvanu ngwatsungo uteza shero wa Komori. O wana mapede wanu mabuli yao waili wadja ngwatsungo uteza shero wa Komori. Enye, sheleye, eka pvwabaki mkomori, ulo na mbari, ulo na ubinadamu. Wenguro dodje ba. Ade ma, sahaba, ya badele beka na dubie pwari. Sinde wa ya jabu. Eka pvwabaki mkomori, ulo na mbari, ulo na mba ubinadamu. Na mdjuwe maudu mwende mwarenge, hau pvanu inu kaumu ya wandru wendza shonga, paka bali na mpira basi, sha ubinadamu wotsi wa hanyu. She udjoka na mba ubinadamu, ngudjo tambihe kaono ndrongoo mbi. وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان. e udjokana mba imani, e udjokana mba ubinadamu, e udjokana mba ndjini, basi maudu, nde yakaubidi mmonese ya ukana ashe. Quand même, quand même. Trop, c'est trop. Nde pvanu pva mndru ngodjo amba ngondo shindo niyende yafumwa. Mndru ngodjo amba ngondo mpira niyende yafumwa. Mndru ngodjo amba ngondo harumwa voti yende yafumwa. Ngammonao? Apvo nge eka mtsodjuwa nyontsi piya. Wallahi eka maudu mtsodjo renge ntsi yahatru, rarenge mafahavali yanu raya hukumu. Enge mtsodjuwa nyontsi piya maudu, ridjo récupérer mba ntsi yahatru inu, rihukumu ze mbwana ze mbuzi zinu. Hau mdaze mlale, ha mdzima mdzima, halafu wala wana mabunu nkwadungu amba, etso dja hunu, ngentso utsibakiho, ngentso utsibakiho. E ufuhandza yando, e unukona indo, e utsusiwa kindo, e udzihondo, e ulilondo, e ulona ntsa yando. Ndanyi, ndanyi, sha pvanu mi nashonga. Mi nashonga bo ni msikini yaoni, bo ni mdaidi yaoni. Tsena mwambioni ka mi nashonga, bo ni mdaidi yaoni, ni msikini yaoni, ntsoda zana ka, naka hama ntsu mmonani, bo wendza shonga, hata ya mtimizini piya. Zo ndizo nakandza nimwambiyeni, apvo nge eni mdzadze, eni mbaba, ulona mba irumbi, ulona mba ubinadamu, nadjuhe maudu, wende mwarenge e mwana uwo, mwende mwambe na mumrenge, haina za lazimu zifanyishihe, zifanyishihe, rirenge ntsi yahatru bo watukufu. Namdjuhe maudu rende rarenge ntsi yahatru, ngamina rendez-vous ya saba nu, sha ezo hamba ze kazihisa, karina udaza, karina udaza, eko wakati wa urongowa udja, neko wakati wa udaza udja, ngapvadjo ndja harumwa zitrendwa. Sha, j'étais très choqué, nishe mna buzi wala kweli uke hapvulwa, yadje pvanu yadje yaduteza wandru sheri. Karina udjuwa udaze namna inu, ribuliye mbwa ipvulwa, wandru ngwalila, wandru ngwa mswibani, yadje yambe ukana ashe. Tsidjao. Quand même, quand même. Hayizo Mnyezi Mungu ngudjo mrehemu, yaswibirishe fami, yaritole makatili yanu, e mafudjari yanu, haraka haraka pvanu bi idhnillahi lkarim. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.